Mau bikin bedeng ini, ada anginnya kenceng. Dia harus berlatih. Nah, tengok terbang semua. Pendek satu di bawah. Coba nggak mau dia. Basah saja. Inilah game kita ini. Malam ini ketakutan. Anginnya kenceng. Inilah kita tidur malam ini. Kayak badut kayak. Kalau mau badut berdiri dulu, Mas. Hah? Berdiri dulu biar nampak perutnya. Iya iya. Mulutnya itu dia jangan di. Jepit perutku. Itu makanya nggak mau jongkok tenang kayak gini aku. Kalau nggak berdiri. Kaki ini sebelah sini, Mas. Sebelah sini. Sebelah sini nyangkut ini. Orang kok yang ngasih kok aku pula yang kau ajarin. Biar tahu, Mas. Oh gitu. Ya besok lah. Tahan tali ini, Mas. Kayunya ikut naik. Itu lah bagus tuh. Nah. Dipikirkan. Oh Allah, tingginya. Itu di Joko Honda aja. Angkat undangan. Terangkat undangnya. Makan siang. Apa namanya? Kayak yakin. Samanya? Mas Bro. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih lihat Hongkong enak. Lihat Hongkong. Campur. Itu apa? Sama apa? Jangkrik. Oke, kena teman-teman. Kena. Dua, Mas. Dua. Satu. Oke. Sip.
Tukang burung wayang, Mas Bro.